Aziya, aijja World Cup cúru óiye de gelde ratiya óite. Yar tin sair din agottú lóti duniyar manúic bekkúne jasi siladde, jasi fiñdedde, Argentina de Brazilor, Argentina de bekkún mori zar goi de Argentina hoibolla bile Messi zindabad, Messi so much, thank you. Hare de thank you? Hare? Messi hoódde íba musolmanor dustó ne ducmon? Ducmon. Mató na ze? Brazil. Ducmon. Argentina. Italy. Mató. Kababala, World Cup hoódde kababalar maze musolmanor dec asé ne? Nai? Nai? Asé? Nai? Asé aram ya. Ede Iranó asé, ki asé? Saudi Arabó asé, Qataró asé, Morocco asé. Morocco ko Urdu mein kehte hain Marrakesh. Mane, Morocco, Saudi Arab, Iran, no buzó, Qatar, iín sób musolmanor dec né náki beimanor dec? Añára musolmanor fuaindúttu thanilé musolmanor ikká thana foittó né náki beimanor ikká thana foittó? Ene thanate no fore. Kiyá? Iín hárami kéla né hálali kéla? Ze? Ebba hárami ó. Insán hoóde íbattú ekkán than asé, thík né ze? Ebbere bol kéla háram, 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 háram. Háram ek dahór rakó, kintu kélar de eçé hodún musolman asé ar hodún beiman asé. Musolmanottú musolmanor ikká thana naibo náki beimanor ikká thana naibo? Aziya házar házar musolman musolmanor ikká no thani, Brazilor ikká than hoódde óile, no buzó bolla de Argentinar ikká than hoódde óile iman asé né? Añár imane añáre musolmanor ikká thainto hoór né náki beimanor ikká thainto hoór? Añár imane, añár imane hoó ikká thainto hoór? Añár kolimaye añáre musolmanor ikká thainto hoór né beimanor ikká thainto hoór? Añí zodi beimanor ikká thani de óile, beimanor gonji, beimanor jasi, no buzó, añí gat diyóre Brazil zindabad, Argentina welcome, en hoiyí de óile, añár bútore iman asé né? Argentina de Brazilor piksar, sóbi, daifú, banar tuliyóre sómoni sómoni diyó de óile musolmanor insa goijjó de náki ijjot diyó de? Insa goijjó de óile tuáñr bútore iman asé né? Asé? Iye hé gairot. Etolla hoiyí de, Arkanor musolmanor maa óle, Arkanor musolmanor fuaindóre ki moris kán no biya? Bekkún ki moris káiya fuain? Duitta moris káiya fuain. Kababalar boro boro peliyar ólor sóbi diyóre dhoóñr benar tuli, 3 muá, 4 muá, 5 muá, 10 muá, no buzó bolla ze sómoni sómoni peliyar ólor sóbi tuli di duniyaire dahódde, foicá hóssa goródde. Ó Arkanor juwan ól, tui fizarat né náki kúndat? Arkanor zobuk óllei ze benar sabaire 200-400 tiya hóssa goijjós, Allar banda Rosulor ummot, Arkanor maye añáre zal moris kái biyai dódde óile, zone 500 tiya di diyóre añí eggúa baittam ikká, 9 foijja, 10 foijja zurai no baittam na. Thík na? Iín zurai óne náki peliyaror sóbi tulor? Peliyaror sóbi tulor de óile gelda haillóti. Iín bikac ola, no buzó? Nogod bikacot ham gorédde mobail asé de, zirar nái hoódde ze, tiañ bóredde uda. MP bóredde mobailot, ki saibólla? Há, World Cup saibólla. World Cup hoóde íba Ingilíc lofzo, Bama loi piyó me sui kababala. Kababala saibólla, World Cup saibólla banda. 800-900 tiyar dóre MP bóri faillí, tor decót zaibólla 9 tiya ken hóssa gorí no faillí. Faijjé né? Faijjó na? 900 tiyar dóre MP bóror, 800 tiyar dóre. Tóile bái o dustó ar buzurgó, ó báiyain, añí hoddín onoráttu hotá gom lage náki hóraf lage hone hoó ze? Ó báiyain, onorá keén hoó? Ó báiyain, ó báiyain, gairotor waste homodde. Gairot táa foribó, ekkán gín fittá táa foribó. Aziya. Tor maye tore ki moris kái no biya? Eén hoóne maincé eggúa? Nohó? Aññí zeddúr foijjonto buzí félaiyi, 10 bosór foijjonto fura kempo beraiyóre e hotán buzí faijjí dé. Añárar Arkanor Ruáingar maa óle añárar fuaindóre zal moris kiyá no biya, bekkún dhútta moris háiya maincór fuain. Gairot nái, gín fitta nái, thík né? Kiyá? Allah añáráre buzí amol goríbolla toufik ata formok. Amin ekká dhoóñr gorí no hoibá? Allah añáráre musolmanor than dilot rakíbolla Allah añára bekkúnore toufik ata formok. Fariyum né ze incállah? Faribá né ze? Abdullah bin Ubay bin Salul. Añáre hotá doriya lamai félaiye de onora. Abdullah bin Ubay bin Salul hoiyóre uggúa beci roisul munafek. Munafek ólor lidar, munafek ólor gón song accíl. Ikká so, ikká so. E munafikkar uggúa fua Abdullah asé. Ki nam ze? Abdullah. Íba sóiyi musolman. Íba ki ze? Ek loráir maze, ek loráir, ín gótona, añí gótona no hoiddé onore, ziyán lager uda yían homodde onore. Abdullah bin Ubay bin Salul munafikka hoódde íte Modinabaci. Íte ki baci? Modinar dec ake. Nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam hoódde íba Modinar dec ake ne naki Mokkar dec ake? Mokkar dec ake, Mokka ola. Rosul alayhis salam Mokkattú hijrot gorí hoçé giyé de? Tóile hísabe íba rifuzi, íba ki ze? Rifuzi. Abdullah bin Ubay bin Salul munafikka hoódde íte gerami ne rifuzi? Íte diyala gerami, íte diyala ki ze? Gerami. Íte hoódde, íte hoódde, loráittú aibar cómot, "لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل." Allah e zodi añáráre loráই yíanottú wafes Modina foóñsai, Modina foóñsi baade ijjot ola ókkole beijjot ola ókkolore hanot dóri dóri Modinattú neelai diyum de. Ijjot ola honnún? Gerami ól. Íte gerami ól, íte óilde ijjot ola. Yían añár dec, en hoódde Modina añár. Beijjot honnún? Ar rifuzi. Muhammod sallallahu alaihi wasallamor icára gorí hoiyé de. Muhammod sallallahu alaihi wasallam, Muhammod sallallahu alaihi wasallam edde, Muhammod sallallahu alaihi wasallamor uore iman ainné de, héilla manúic únore, rifuzi ól, Mokkattú hijrot gorí Modina aiccé de únore, hanot dóri dóri Modinattú neelai diyum de hoó de. Ítin bútoijja hoiyé de hotá iín, hone hoiyé de? Bútoijja hoiyé de hotá iín, íbar fua Abdullaye fúni félaiye. Abdullaye fúni direct górot aiyére nizor baf Abdullah bin Ubay bin Salulore hoódde, "Ó baf, tui bóle Rosulullah sallallahu alaihi wasallam edde, Rosul sallamor uore iman ainné de únore Modinattú hanot dóri dóri neelai dibi hoiyé zone?" E baf, eñgori dóri félai kolasá eñgori, eñgori kolasá dóri félai de. Tui beijjot de. Añár nobi beijjot no, añár nobi ijjot ola, thík na? ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين. Ijjot Allalla, Allar Rosulolla, imandar ólolla, thík na? Tui kene añár nobire neelai dibi hoili, kolat dóri bafore, Allah billa saf mari felaiyum de. En hoó. Aibí no goijjó zon lat, main no goijjó zon. Hoiyé na? Añí ar no, kisar ikká no zaiyum. Ubay bin Salulor fua Abdullare kiyé mojbur goijjé de? Imane mojbur, thík na? Nobir uore ikkine gorí beijjotor lofzo ainné de yían íbaye sóijjo no gorí kiyé? Iye he imanor gairot, thík na? Iye he musolman, iye he musolman. Arkanor musolmanor fuain ól, musolmanor ikká tano, beimanor ikká no taniyo. لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين. Kuran pak ot Allah hoi diye, e musolman ól, beiman ól loi dusti no goriba, beiman ólore no buzo, ador no goriba. Ador gora foille mumene mumenore goro, imandare imandarore goro, musolmane musolmanore ijjot goro, musolmane musolman loi dusti goro, beiman loi dusti no goriba, thík na? Aijja beiman loi dusti goródde, beimanor potaka uródde, beimanor allendo uródde, beimanor sóbi sómoni sómoni thañi dódde, tor gairot koçé? Gairot koçé? Allah añáráre buzíyore musolmanor gairot dilot raibólla Allah bekkúnore toufik ata formouk. Amin. Bái o dustó ar buzurgó, bái o dustó ar buzurgó, waz beci hoó no goró bái. Añí onoráre ze mouzuán dóijji, mouzu yían ekkán buzíle zibon bórolla waz yían hí kafi. Thík né? Honnán hoóbar né ze? Saudi Arob zaibolla, dai ar buçottú Saudi Arob zaibolla, ze fuar plenor tiket ze bata giyé goi, ibare Saudi Arob zaibolla aró zenottú waz gorá no fore, thík na? Banda, duniyar airportottú koborot zaibolla, zar tiket tar zebot táigiyé de óile aró zenottú waz gorá no foribo. Foribo na? No foribo. Zeilla añár waz mone raikkó de onora. Gorom hal furai baade cítkal aiyé, añár hayat yián furai baade Allah koboror zindigi aiyér né no aiyér? Mató na ze? Duniya yiánor maze tái faijjum né zagói foribo? Ze? Bái, zaror maze, ze zaror maze bou ane, ítaror maze ekkán mendem bañde. Mendem bañde de dulalla, halla ze? Dulalla. Bañde de dular bafe, thík né? Thík. Dular bafe mendem bañde de halla? Dular bafilla. Dulalla, thík né? Ze dulalla mendem bañde, dula mendemot fisóttu aiyé né náki agottú aiyé? Fisóttu aiyé, no ze? Dula mendemot aibar agottú mendem toiyar ói baade, mendemor maze fantillaiye bát kár, buraittaiye bát kár, somadiye bát kár, imam sáb tara bát kár, aijjó dula aiccé né? Bekkúne hána faní háiyore, zettór maze mendem leder feder ói giyé goi, seder beder hosora ói giyé goi, hosora ói giyé de mendemore furiyari kusai añsai saf gorí baade abar nilor façi bisai di, nilor façi duda ottu duwa wa diya baluc diyore, dular fatire hóbor diye, mendem redi óiye buli hoó, aái zaito hoó. Thík né? Dular fati yá hoçé, yá hoçé, Angattala, Hólar Murad. Biya goijjé dun ottu thánda niki decór? Hólar Murad. Ettunor maze hóbor diyé, dulaye fúlor sora golat di, lal saddor matát di, hádi sak matát diyóre, puli cosma sógot di, sada lekor dhumba zugat di, háil longi, cúruwa longi findiyóre, no buzó bálla ze, bonaiye sáti dóriyóre, ceer bori bori dulare mendingot aner, آؤ آؤ پیارے دولہا، آپ کا انتظار ہے، مولا کا فرمان ہے، شادی کا بازار ہے، آؤ آؤ پیارے دولہا، آپ کا انتظار ہے۔ Ceer bori bori dulare mendingot aner de laásottú né faásottú? Mató na ze? Laásottú, thík né? Aiyó ze, dular boror maze mendeng baindé de hálla? Mendengor girós hon? Very good. Mendengor girós hon? Dular baf. Baindé de hálla? Dulalla. Ze mendengor girós dular baf asé, dular bafe mendeng baindé de dulalla. Dulaye de hontú? Laásottú, thík né? Aiyó ze, e duniya yián ekkán mendengor mesal. Duniya yián? Añí ki hoiddé de onora ehón buzíba. Duniya yián ekkán mendengor mesal. Zeilla mendengor girós asé, dular baf, duniya yiánor uggúa girós asé né? Hon? Hon? ولله ملك السماوات والأرض، ولله ميراث السماوات والأرض، ولله خزائن السماوات والأرض، ولله ما في السماوات وما في الأرض. Asman zominor malek ke? Allah. Mato na ze? Allah. آسمان زمین کو بنانے والا کون ہے؟ اللہ۔ آسمان زمین کو پیدا کرنے والا ذات کون ہے؟ اللہ۔ تعریف اس خدا کی جس نے جہاں بنایا، کیسی زمین بنائی، کیا سما بنایا، پیروں تلے بچھایا، کیا خوب فرش خاکی، اور سر پہ لاجوردی ایک سائباں بنایا۔ Asman zominor malek hon? Allah. Mendengor girós hon? Buzí hoiyó. Ei waz añár gín ekké beña mone ekké de mendengor girós hon? Dular baf, dular bafe mendeng bainde de halla? Dulalla. Duniyar girós hon? Allah. Allah duniyar giróse, duniya yián faida goijjé de uggúa dulalla. Amate dulalla, Allah duniya yián banai de. Duniyar dula hon? Duniyar dula hon? Hozrot Muhammod Mustafa. ہونا یہ پھول تو بلبل کا ترنم بھی نہ ہو، چمن دہر میں کلیوں کا تبسم بھی نہ ہو، یہ نہ ساقی ہو تو پھر مے بھی نہ ہو، خم بھی نہ ہو، بزم توحیدی بھی دنیا میں نہ ہو، تم بھی نہ ہو۔ Hotá lamba asé, beci deri zaibo tók. Zeilla dular bafe mendeng bainde de dulalla, Allah zate pake duniya yián faida goijjé de Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam olla, thík na? Zeilla mendeng toiyar ói baade dula óibar agottú mendeng maze fandilla ye, boiraitta ye, somaze batka duniya yián faida gorí baade Muhammod sallallahu alaihi wasallam duniyait aibar agottú Adom alaihissalam ottú cúru goríyore Isa alaihissalam foijjonto 1,24,000 nobi ól óite, nobi ólor ummot óle, koum ól óite, duniya yiánottú fantilla de somaze, no buzó Allah boiraitta ye haban, duniya yiánottú hái giyé goi de. Aijjó dula no aiyé, dula no aiyé. Keéngorí buzaitam zano, buijjó né no óibo? Iín Adom alaihissalam óite ítara bekkún ki hísabe hái giyé de? Fantilla hísabe hái giyé de, ar moiya boiraitta hísabe hái giyé de. Musa alaihissalam, Isa alaihissalam, Ibrahim alaihissalam, Ismail alaihissalam, Ishak alaihissalam, Daud alaihissalam, no buzó Lut alaihissalam, Yusuf alaihissalam, Ayub alaihissalam, no buzó zedukkún nobi duniyattú giyé, bekkún boiraitta. Bekkún ki de? Boiraitta de fantilla haban hái giyé de, aijjó dula aiccé né? Ebbe laásottú mendeng hosor ói giyé de dui de ai, no buzó Allah nilor raçi bicái di, laásottú dulare ceér fori fori hoçé ane? Mendeng ó? Isa alaihissalamore asmanot tuli felai baade 571 bosór baade, ho bosór baade? Hosor ói giyé de mendengore abbar saf goríbolla. فلک پر شور ہے برپا رسول اللہ آتے، ہر ایک عرش و کرسی کہتا ہے کہ رسول اللہ آتے۔ Hozrot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamore ceér fori fori bibi Aminar feçottú Mokkar zominor maze Allah zate pake duniyat façai de, laásottú né faasottú? Ze nobi añárar uggúa baade ar nobi duniyat aibó né? Aibó né? Aibó hoódde óile misá óibo né háñsa óibo? أنا خاتم النبيين لا نبي بعدي. Ke soze? بعثت والساعة كهاتين. Ke soze? Ana ar ke soze? Óle dunuwa deikkó né? No do. Óle dunuwar maze kissú asé né? Nái. Óle dunuwa fúane náki uggúa lamba? Ibá kiyamot niya, nobiye hoódde ibá aññí ya. Ibá aññí niya, ibá kiyamot. Aññí e ze óle dunuwar maze zen kissú nái, aññí edde kiyamot aiyé foijjonto maze ar honó nobi nái. Honó? Aiyé hoódde óile nobi misá né háñsa? Musailamatul Kazzab uggúa accíl, Mokka Corifot. Arobor maze uggúa accíl, Musailamatul Kazzab kó nobi dawa gorír na. Ítare no buzó falla de, aramu, fattór mari mari félai de aramu ya. Nobi dawa goríbi, fattór hábi. Nobi dawa goríbi, ki hábi? Pakistanot uggúa uththíl Gulam Muhammod Kadiyani. Gulam Muhammod Kadiyani. Eçé ya Arcel kompani zedin hora, ki ya? Fran, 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 Fran kumpani. Faní botol lo. Faní botol, tokkor, tokkor gorí do, tokkor gorí do, tokkor gorí do. Ehén, kúlta noó. Yá Fran kumpani, water Fran kumpani yá. Yá Fran kumpanir botol. Zedún Fran kumpani asé, bekkún Kadiyani hé. Hún ki ze? Kadiyani, Gulam Muhammod Kadiyani, Pakistanor uggwá nobir dawa gorí uththíl. Íte bóle Gulam Muhammod Kadiyani, Kuran Córif mazé zedún Muhammod koi namaz foredde bekkún Allah añár nam dóijje diri, ítar nam dóijje bóle. E Fadura, Fadura Muhammod, Gulam Muhammodor nam dóijje diri bóle. Nauzubillah min zalik. Ítare añárar cíyar goijjé de handa, handa hoóde sino na? No sino na? Gulal, gulal iri. Gulal mari hool fela de deikkó na? Gulam Muhammod Kadiyanire gulal mari eri felai diyé. Guli mari felai diyé de. Nobi aur uske mukarrar char farishto ko guli se ura degi. Pepar or maze diyé de, potrikat diyé de. Tadanda jani maze diyé de. No buzó? Ahéri zamanat nobi dawa goribi, gulir tole zabi, thík na bethík? Ere guththila Maá Córif koiyére, ere a, ere sota, Dhaha, Dhaha, ere guththil Maá Córif. Íte hoódde Kuran Córif zedún Muhammod añár nam dóijje diri. Hoi mottor e decór manúic sulogan diyat e dóro no. Azadi dec to, ze mone hoi faribo. Tui tala gan uggwá banai de hoilla, fúni banai de. Corifar gale gale juta maro tale tale. Corifar gale gale juta maro. Gale gale. Ehe, Corifar gale gale juta maro. Tale tale. Aduya thengor gin dibo de bóle juta. Letrin to aiccé de, duanor gin no. Horiyar gin. Nobir zamanat, ahéri zamanat nobir dawa goribi, gale gale ki hábi? Ki hábi? Nobi aibo ne? Nobi no aibo. Nobi aibo hoddile misá ne asá? E mera nobi he, ahéri nobi. Thík na bethík? E nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallam Allah ki banaiye de? Mende duniya banaiye de, thík na? Nobir agottú zedún nobi ókkol giyé, bekkún ki hísabe aiyé de? Hanzilla hísabe aiyé de. Añára óilam de dula fati. Thík na? Añára dular fati. Allahu Akbar. Añára dular fati. Añí ki hoitó de, hoór zon re, añí waz ki hoór, onek huzure cúru goijjé ki, hoór ki, hoór no hoó, incállah buzi fariba, incállah buzi fariba. Allah añáre toufik diyé de, onore añí buzái diyum. Ekkene deri óile fúnibolla toiyar no de? Incállah. Ya 2 gónta deri. No buzó bolla de. Ar 2 gónta añí fúnile no óibo né, incállah? Incállah. Fariba no de? Incállah. Aijjó sóoze, ekká sóoze, ekká sóoze. Há. Tóile ze nobilla Allah ki banaiye? Mato. Ze nobilla Allah duniya banaiye, íba boro nobi ne cóño nobi? Ze nobilla duniya banaiye, e nobi íba duniyait asé né naki zagói foijjé? Mera maksod ye he. Añár hotá óilde yián. Ze nobilla Allah duniya banaiye, nobi íba duniyait tái faijjé né? Sóoza. Añárar nobi Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam duniyar maze aiccé de bóle cómbare. Ki bare ze? Cómbare. Añárar nobir uore Kurane Pak nazel óiye de cómbare. Kurane Pak nazel óiye de ki bare? Ho cómbar óiye de ya? Ho cómbar? Añárar nobi duniyait aiccé de ki bare? Añárar nobir uore Kuran nazel óiye de, ortát babun kaifa kana badul wahyi ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hoi Imam Buhariye ze bab bainde wa nobir uore wohi cúru óiye de ki bare? Cómbare. Añárar nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallam nizor nai hára dec Mokka felaiyóre Modina hañdi hañdi giyé goi de yó cómbare. Ki bare? Cómbare. Siddik Akbar Fati, Siddik Akbar Fati, nobijir ducmon accíl Mokkar zominor uore, nobiji Modina zar Mokkare feliyóre. Siddik Akbar Fati, Siddik Akbar Fati. Añárar nobi Allar rahmotottún no accíl háli, Nobir zaga neeli accíl zaiya Hozorot Ali, Makkattún neeli faillo dul fara mariyóre. Nobiji Modina zar Makkare feliyóre. Añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nizor nai hára de Makka félai ere Modina giyé óiye de kibare? Yá hocombar óiye? Añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duniya yíanottú bidai loiyóre koborot giyé goi de hocombar. Añárar nobi Modina duniyaittú koborot giyé goi de kibare? Monot táibo né zonorattú? Ze, ei yían ekkená gorí hoiyum de yían hoi furai diyum zai. Ze cómbare nobi duniyaittú bidai loi koborot zaibo goi, edin cómbare biyane fozorot, biyane ki ze? Fozorot. Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhu e mosjidor maze nomaz forar. Mosjidor maze ki forar? Nomaz forar. Allahu Akbar. Hotá ekká buzé fán ówa foré. One ere bútore honikka Saudi Arob gele de bái ene asó na? Incállah, añí giyí de. Allaye onor duai añáre niye. Modina Córifor maze ziyán Mosjide Nobobi asé, Mosjide Nobobir mehrab loi baze membor, membor loi baze ekkená gorí hoddúr dure zaiyóre nobir gór. Har gór ze? Aisha Siddika rodiyallahu taala anhar rum. Buzá faijjó né, no buzá? Nobir rum edde memboror mazor zaga ziyán asé, yíanor maze, eilla debalor maze, ehóno leká asé hádis ibá, honnúa hoó faro ni, "ما بين بيتي ومنبري روضة من رياض الجنة." Muttafaqun alaih, Buhári Muslimor hádis. Añár gór edde añár memboror mazor zaga ziyán asé yían, nobiye formadde jonnotor bagan ólor bútottu uggúa bagan. Alhamdulillah. Ei nobir gór edde memboror mazor zaga yían kiyór bagan bóle? Yíanore Riyazul Jannah hoó, ehóno Riyazul Jannah hoó. Saudi Arob hóc goittó zade ítara Modina Córif gele Riyazul Jannah zaibolla, bái o dustár buzurgo, Hódar kosom dór fora de. Riyazul Jannah bóli bolla. Tahaddus bin nema, zalika fadlullah yuti man yasha. E ki óiye? Ki óiye de za? Há? Há? Pecab gorí aicce de naki pecab hána zor de? Bái o dustár buzurgo. Thík asé, asé. Hé, lamba ói zargói, tók goi. E Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ze cómbare duniyaittú bidai loibo, edin biyane fozoror nomaz forar de hone? Abu Bakar Siddik rodiyallahu taala anhu nomaz forar. Rosulor góror duaror maze ekkán fordar hór asé, ki hór asé ze? Ar Rosul Abu Bakar Siddike nomaz forar de cómot, Abu Bakar Siddik rodiyallahu taala anhu nomaz forar de cómot maze Rosul, Aisha Siddika rodiyallahu taala anhar ranor maze Rosulor matá mubarok, matá di Rosul neçi roiye, kene uñcor, kene biuñcor. Kene uñcor, kene biuñcor. Asimir maze Abu Bakar Siddik rodiyallahu taala anhu fozoror nomaz forar de thaimor maze Rosul asimir maze Allar torfóttu ekkán rahámot, Rosul bóle dhángori aram mikká ói giyé goi, alhamdulillah. Rosulottú ki lager? Ekkán aram lager ar. Rosule bóle, Aishar ranottú matá tuliyóre, gom gorí fúinno, ó nobir acek ól, nobir acek ól fúinno. Nobiye bóle Aishare hoódde, "Ó Aisha, ó Aisha, tuáñr góror duaror maze ekkán ze fordar hór asé, fordar hórgán ekkána tuli félo sai, tuli félo sai, lo félo sai." Aishaye aiyóre fordar hór lo félaiyér ar Rosul tíaibólla bol nái, áñçibólla cókti nái. Rosule amburi, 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 amburi duarot aiyóre holla nelai di ummot óle nomazor din sai roiyé. Subhanallah. Ummot óle nomazor din ki roiyé? Abu Bakar Siddike asimir maze Rosulore deikké. Rosulore deikké ar Abu Bakar Siddike Rosul nomaz foraito aiyér buli thári. Abu Bakar Siddik bóle fissá zaito sar. Sáhaba keram ól bekkún kúci óiye, Allah dile Rosul nomaz foraito aiyér. Emon kúci óiye, ar kessú di fissá zaito sar. Etún maze ar Rosulottú matibálla bol nái. Rosule icára gorí ummot ólore ki hoór hoi faro ni? Ó mor ummot ól, buijjó né no? Yáni tuáñra ze ziyót asó yíyot táko. Añí nomaz foraito aiccí de noó. Añár ummot ólla gom gorí fúinno ze, gom gorí fúinno. Mor ummot ólla, tuáñra ze ziyót asó yíyot táko, añí nomaz foraito aiccí de noó. Añár ummot ólla fet fure de tái no fari, añí tuáñrare ahéri sá saito aiccí de, subhanallah. Ó nobir ummot ólla, ze nobiye nizor zerfua Fatemare no sai, nizor nati Hasan Husenore no sai, nizor bibi Aisha, Sofiya, Zainob, Souda, no buzó Allah de Umme Salama, zedún bibi ól asé, honó uggware no sai, ze nobiye ummotore ahéri sá sailor, e nobi íbattú ummot ólla ador beci né hom? Eilla ador zar nobire aziya forai felaiyó de bái. Nobir hotá yad no goró de bái. Nobir sunnotore matát no lo de bái. Nobir sunnot zaimot no ano de bái. En nobi deikkó né, ze nobiye ahéri sá ummotore sai loi. Engori bóle sai de kiya? Engoriya? Engori sai de kini? Sai roiye roiye. Indi ummotor uzu saá di nobir sógottú añárar faní zargói. Ki zargói? Nobir sógottú faní zargói, ummot uzu sai roiye. Iccá dom dóri ummotore fet bóri sai loi. Aicare hoó de, Aica, fordar hoó zafai do, fordar hoó zafai do. Zafai do hoiyére aste gorí zai, ódode Aicar ranor maze Rosule holla di neçi roiye, subhanallah. Ki roiye? Neçi roiye. Nomaz forar de hone? Aica hazi. Aica Abu Bakkore nomazor salam firaiyóre direct rumot goríyore hoó de, "Ya Rosulallah, assalamu alaikum. Onor halot ken lager?" Rosule hoó de, "Bái Abu Bakkar, ekkena cánti lar." Etún maze Abu Bakkar Siddique hoó de, "Ya Rosulallah, onottú zetó maze gar cánti lar buli hoór." Awaliye Modina, Modinar baár saide Suk buli hoi ekkán zaga asé, akser bector foriya uain ókkol asó. Onora Buhári foribecor maze onorattú hazot aibo, monot raikkó, no buzó, babu wafatin Nobi sallallahu alaihi wasallam. Ehón Imam Buhári rahmatullah alaih bab baindé de asé. Bái o dustó ar buzurgó, Abu Bakkar Siddik radiyallahu taala anhu ye hoó de, "Ya Rosulallah, Suk hoó de zaga yíanot sin hoó, Suk. Suk hoó de zaga yíanor maze uggwá añár bibi asé. Ya Rosulallah, añár bibi uare ekkena añí saito zai faijjum né?" Rosule formar de, "Ó Abu Bakkar, onor bibire saito zo, zaiba de asá deri no goijjó, hárai zaiyó goi, hárai zaiyó goi." Buzí faijjó né? No buzó Allah de? En hoi, Rosulottú ejazot loi Abu Bakkar Siddique Sukor maze háre saito giyé? Bibire saito giyé. Yá bel uiththé né? No uçé. Bel no uçé. Abu Bakkar Siddik ikká giyé goi, bel uçér. Bel zeto uçér, bel zeto uçér, eto Rosulor halot norom ói zargói. Rosul norom ói zargói. Rosul norom ói zargói. Rosul norom ói zargói. Rosul norom ói zargói. Óite óite bel bátorottú hoó de, añára de bátorottú ya, ono sino no, ono bel alibar agottú mikká eriya. No buzó falla ze, 12ta bazibar agottú eriya. Etún maze, foran hore de uggwá moutor baigga asé de uá. Azrail hoó de uá. E Azraile nobir rumot guliyóre nobire salam diye. Salam diyóre hoódde, "Ya Rasulallah, Allah ye añáre zedin lóti mohluk ólor foran oribálla zimma diye, edin lóti añí honíkkare salam di de nái. Aziya sobo fortom añí onore salam goijjí de. Salam gorí baade onore adob goríyore át bóut diya hotá rikuwes goromor, aros goromor. One zodi ejazot dodde óile onor foran loito aiccí de, onottú zaga foribo, zaga foribo." Rosule hoódde, "Ó bái Azrail, ó bái Molokul Mout, ikkini gorí sobor goró, añár bái Jibril ekkena aiyók." Azrail neeli giyé goi bum gorí, Jibril foóñsai. Jibril foóñsai mottor Rosule hoódde, "Ó bái Jibril, Molokul Mout aiyóre zaito hoór, Allar ordar hoilla hono óibo?" E hoiyé mottor Jibrile guzuri kañdi, nobi duniyaittú zaibo de yíanor judai maze Jibrilor awaz foijjonto bóle bon ói giyé goi. Jibrile mati no farer. Jibrile icára gorí bóle, "Ki hoór, hoi faro né, ya Rasulallah? Allar ordar bóle onottú." Buijjó né, no óibo, no buzó Allah ze. Allar ordar bóle onottú. Onottú bóle aijja zaga foribo, zaga foribo. E ói ottór nobiye dunú sukor faní eri di Jibrilore hoódde, "Ó bái Jibril, zaga foredde óile Allaye hoiyé de óile zaiyum boi, zaiyum boi, zaiyum boi. Yíanore inkar goromodde noó. Ikkini gorí Allattú zaiyóre fusár loi aiyó goi. من لي أمتي من Bái, dustó ar buzurgó, nobiye formadde, "Ó bái Jibril, Allattú zaiyóre ikkini gorí fusár loi aiyó goi. من لي أمتي من بعدي. Duniyaittú añí furai zonor fore añár ummotore hone sólibo, Allattú ekkena fusár loi aiyó goi." Ó nobir ummot, ze nobi moribar 1 minit agottú foijjonto ummotore no fora, aijja ummot kene nobire foraiyóre Messi hoi mori zor goi de, player hoi mori zor goi de, Ronaldo hoi mori zor goi de, Salah hoi mori zor goi de, player hoi mori zor goi de. Hon nobi hoi faro né, ze nobi moribar 1 minit agottú foijjonto añáre no fora, onore no fora, thík né? Aijja e nobire forai felaiyó de bái, nobir sunnot mozin biya no goró de bái, nobir sunnot mutabek bibi óle cúamire ador no goró de maa boin ólle. Ó nobir ummot ólle, nobir torika loi códori no goró de maa boin ólle, códori no goró de bebsa bái ólle, códori goró de códor ólle. E nobi deikkó né? Ettunor maze Jibrile lamba ói zargói hotá. Ettunor maze Jibrile zai. Jibrile zai Allare hoiye, Allah hoódde, "Ó Jibril, dúri zo, añár dustó Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamore añí Allar ahéri salam foóñsai do goi. Añár Allar, añí Allar ahéri salam añár dustóre foóñsai do. Añár dustóre hotán hoó goi, añár dustó duniyaittú aiyónor fore ibar ummotor zimmadari añí Allah nize goríyum." Subhanallah. Ummotore hare gosái diye? Hé, zerbar babe boraittia, zerbar loibal, zerbar aintó zade boraittiare, no buzó Allah, hána bani diyóre, zerbar adai bindaiyóre, zerbar babe, lazottú zerbare hare gosái de? E dular bafore gosái de, thík né? Añárar nobi yó añára gunagar ólore hare gosái di? Allare gosái di baade. Añárar nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallame engori asman uzu saiyóre tinnúa dhak maijjé, hoó, "اللهم بالرفيق الأعلى، اللهم بالرفيق الأعلى، اللهم بالرفيق الأعلى. E hádis ibár torjoma goille to bout deri laibo. To baicca gorí ekkán hoi. اللهم بالرفيق الأعلى mani ki hoibar ne, foriya fuain ol. Allah, jonnotor maze tui añár nobi Muhammadolla ziyón zaga raikkós, yíanor maze more foóñsai de. Allah, añár dhoilla oinno nobi ólore jonnotor maze tui ziyón zaga raikkós, yíanor maze more foóñsai de. Allah, tor nekkar bonda bondi ólore jonnotot ziyón dibi, ere more foóñsai de buli hoi. Nobiye tinna dhak mari, nobi duniyaittú suk kari felaiyé. إنا لله وإنا إليه راجعون. Nobi duniyaittú furai giyé goi. Nobi zettót maze suk kari felaiyé, nobir górot asé de sáhaba keram ókkole kiyamot aiccé fán gorí kañder. Beci beci kañder. Yar agottú loti mosjidor maze sáhaba keram ókkole bout din loti bát faní edi felaiyé, gór bari edi felaiyé, nomaz fori fori mosjidor maze boi táke nobir entezarot, nobir hóbor saá zai bor óiye. Asimor maze nobir góttu zettót kañdanir abas neille, mosjid ola zaiyóre hañsá zai hoódde, "Ó nobir ahle ayal ókkol, añára te goli no farir, keén óiye de, onora inde kañdanir abas ká beci aiyér?" E hoiye bottor, Galebe guman yador maze bul noóile Hozorot Ali edde Fozol rodiyallahu taala anhu, Abbas rodiyallahu taala anhu, ítara bóle dhak mari hoódde, "Ó nobir acek ókkol, ze nobire sai sai córil haçaila, zibon haçaila, nobi duniyaittú lukai giyé goi, إنا لله وإنا إليه راجعون. Nobi duniyaittú entekal ói giyé" hoiyé de ar mosjidor maze accíle sáhaba keram ókkol beggúne Mosjide Nobir maze kiyamot aiccé fán gorí kañder. Kañde kañde bóle Asimir maze mosjidor fuan maze uggwá gorib sáhaba, Abdullah bin Unais rodiyallahu taala anhu uggwá gorib sáhaba. Ibá bóle mosjidor fuan maze to Asimir tuar mikká uggwá fal maijje, fal mari hoódde bóle, "Allah, ze nobire saiyóre zibon haçailam, e nobi ibá zodi Allah duniyaittú giyé de óile, hare saiyóre suk thánda goijjóm de, hare saiyóre dile cánti goijjóm de" buli hoi. Uor mikká uçí uggwá fal maijje de, ekku fal marar maze Abdullah bin Unais duniyaittú entekal ói giyé goi. إنا لله وإنا إليه راجعون. Iye hé nobir acek, iye hé nobir piyara, deikkó né? Hái, hái, lamba ói zargói, 11ta bazi giyói. Bái o dustó ar buzurgó, sáhaba keram ókkol beggúne kañder. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu saiyó ze, Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu dibar onora beggúne sino, no sino? Hozorot Umare hoódde, "Ó sáhaba ókkol, nobi no more. Nobi ene moribo né ki? Añáráre kissú no hoó. Añáráre illa bedor billa félai zaibo né ki? Nobi moijjé de noó. Musa alaihissalam Kuhe Turot gel fán 40 dinolla. Añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ekkene gorí gumot foijjé de, murakabat foijjé de, abar uçíbo, nobi no more, nobi no more." Hozorot Umar dhoilla zate nobi moijjé de biccá no zar. Hozorot Abu Bakr Siddik asé né? Ana waz buzor né funor? Abu Bakr Siddik asé né? Nai, Abu Bakr Siddik hoçé? Sukor maze bibire saito giyé, ze zagar maze bibire saito giyé, zaga yiánor maze foijjonto nobir entekalor hóbor foóñiccé goi. Hóbor foóñiccé motor Abu Bakr Siddike ze gura loiyóre bibire saito giyé, gura ibá loi jum jum mari nobir góror duarot aiyóre gura eri nobir górot goli saádde, nobir górot goli saádde, nobir górot goli saádde, nobire lamba gorí engori neçai eri ekkán Yomonor sal zabai diyé. Ki zabai diyé? Yomonor sal zabai diyé. Añárar manúic uggwá moille hombol zabai no de né? Sal zabai no de né? Ella nobir yó sal zabai diyé. Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhu goli goli ella sallan algaiyóre, engori algai, mugor eddúr eddúr loiyóre. أن أبا بكر الصديق رضي الله تعالى عنه قبل النبي صلى الله عليه وسلم وبكى. رواه البخاري. Buhári Córifor hádis. Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhu e sallan algai nobir cehera saiyóre Abu Bakr Siddike cuma di, ki di? Cuma di céhera sai, nobir céhera sai, cuma di. Abu Bakr Siddik bóle guzori hañdi uiththé, "Ya Rosulallah, one añárar bibire sáti di beçaiyóre, one kene duniyattú furai gila goi, onor motor ottót kene añí onore corbotor faní di no faillám, onor dhaottú kene añí façai kuailám, boi no táilam," hoói. Abu Bakr Siddike guzori guzori hañder, hañdi baade nobir céhera uzu saiyóre hoódde, saiyó, saiyó ze Abu Bakr Siddik ken akolmon, nobir céhera sai Abu Bakr Siddike hoódde, "لا يجمع الله لك الموتتين، الموتة التي كتبت عليك فقد مت." رواه البخاري. Ya Rosulallah, Allah onore duibar no maribo, ze mora onolla leká accíl, e mora onolla ói giyé goi, one duniyaittú mori giyó goi, one ar no aiba, ar no aiba. Hone hoódde? Abu Bakr Siddike hoódde, "فرقۂ تقدیر کو ممکن نہیں کرنا رفو، سوز زن تدبیر سے گر عمر برسی تیرا، مٹ نہیں سکتا کبھی لکھا ہوا تقدیر کا، بس نہیں چلتا وہاں انسان کی تدبیر کا۔" Hó? Saiyó ze, saiyó. Ekka gorí hoibar zonno ze. Deri óibo né ze hono? Bái o dustó ar buzurgó, ó nobir acek ókkol. Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhu nobire sai neeli mosjidor maze goli saádde, Hozrot Umor tholer hañdor maze dol loi, toluwar loi. Nobi ze moijjé hoó, taré haçi felaiyum, nobi no more. Hone hoódde? Hozrot Umore. Etor maze Abu Bakr Siddike Umorore zai mulot gorí hoódde, "Ó bái Umor, ó bái Umor, ó bái Umor, ó bái, ze nobire saiyóre zibon haçailam, nobi to añárattú bidai loi felaiyé, nobi mori giyói." Hozrot Umor hoódde, "E hotá no hoiyó, nobi añárare éilla, ene éilla félai zaiboi niki? Há? Nobi añárare kissú no hoibo, wosiyot no gorí, nosiyot no gorí, ene uggúa nobi duniyaittú furai zaiboi niki? Nobi no more, nobi gúngi de abar uçíbo, abar uçíbo." Hozrot Abu Bakr Siddike hoódde, Hozrot Umoror halot betal ói giyé goi. Ibare añí laille gom no óibo hoi, aste gorí Hozrot Umorore bad di, Abu Bakr Siddik direct manúic siri siri, mosjidor manúic beci óiye né hom óiye, mosjid furaiya manúic siri, Abu Bakr Siddik mehrabot aiccé, mehrabot aiyóre memboror kuna dóriyóre, tíyaiyóre, Allah, Abu Bakr Siddike, "الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره." Hutba fori baade Abu Bakr Siddike baiththá gorí manúic ólore waz gorér, "أما بعد، فإن منكم يعبد محمدا، فإن محمدا قد مات، ومن كان يعبد الله فليعبد الله، فإن الله حي لا يموت." ثم تلا هذه الآية: "وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل، أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم، ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا، وسيجزي الله الشاكرين." Abu Bakr Siddike wazot ki hoódde hoór na? Allar tarif wagaira, hamd sana boyan gorónor fore hoódde, "Ó manúic ól, tuáñra añárar bútottu ze honó kiya Muhámmodore Allah buli dhak dilam, Muhámmod mori giyói. Muhámmod mori giyói. Tuáñra añárar bútottu ze honó kiya Allare Allah buijjílam, Allah no moribo, Allah zinda asé." Thík né bethík? Muhámmod mori giyói. En hoi Abu Bakr Siddike ayat ibá foijjé, ayat ibár húlasa ki ói fare né? Allah formadde, Muhámmod to ibá uggwá rosul, ibár age zetún rosul accíl, un ze mori giyé goi, Muhámmodottún ekdin na ekdin duniyattú mori zagói foribó. Allah yar age Kuranot koi félaiye hotá, thík né? Ayat ibá zettót Abu Bakr Siddike fori fúnaiye, Hozrot Umore hoódde, "Ó bái Abu Bakr, onor waz fúni añí buzí faijjí de, nobi mori giyé de yián, subhánallah." Tóile waze maincóre faida goré né nuksan goré? Mató na ze, waze keén faida ó deikkó na? Edún maincé engorí hoiyé de, Abu Umorore buzái no fare, Abu Bakr Siddike ekela hoiyé de buzí no fare, waz goijjé mottor ki gorí félai faijjé? Buzí félai faijjé. Waze faida ó maincóre. Onora hosá ze sada sida hotá, aijja añí onorar samne ze hotágan rakkíra, ze hotágin hoóir, inor duara onorattú faida ór né nuksan ór hosá ze? Ó bái, uggúa sogór faní 3 din bór maille edde maincóttu sogór faní nelai fare né? Aijja Allar dore onorattú sogór faní zadde in, Allah, من بكى من خشية المولى فله الجنة المأوى. Ze bóle Allar dore hañdibo, Allah bóle manúic íballa Jannatul Mawa thíkana banai dibo, alhamdulillah. که برابر می‌کند شاه مجید، اشک را در وزن بهانه شهید. Ack hoó de Farsi maze sogór faníre. Allah bóle sogór faníre cóhid ólor rokto loi kiyamotor maçor maze borabor gorí dibo. Alhamdulillah. Sogór fanír dam ó asé bái Allar nozdik. Hañdo. Waz fúni fúni hañdo. Fúañtta uçí uçí hañdo. Hozorot Umore hoódde bóla, Abu Bokkoror waz fúni zettót maze añí nobi mori giyói de yián añár dilor maze zana ói giyé goi, hoódde añár dóilla Umor, hoódde añí ar tíai no fari. Ene gorí gorí añára háfe de hoódde añár tíai. Yián buzí faijjí né no buzí? Nobi moijjé de yián añár dilor maze ki ói giyé goi? Zana ói giyé goi, hoódde añí ar tíai no fari, ki háfer añár? Añára háfe tíai to sailé mottor to durum gorí fori zai goi añí. Kiyó na? Nobi furai giyé goi ki bar? Sombar. Nobi furaiyére, edin ó nobi einla fori roiyé, mongolbar ó fori roiyé, budbar ó fori roiyé, hodin óiye? Tin din. Budbaror goto rait, bicibbaror agor rait, ecaror fore, sáhaba keram ól bekkún zoma óiyore, nobi ziyót moijjé yían maze, zar botete ekela ekela jonazar nomaz fori, jomatir sáñte noó. Kiyór sáñte noó? Jomatir sáñte noó, zar botete ekela ekela jonazar nomaz foriyóre, nobi ziyót moijjé yían maze nobire dofon gorí felaiyé. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. میرا سلام لے لے مدینہ سونے والے، درد امت لے کر دنیا سے جانے والے، میرا سلام لے لے مدینہ سونے والے۔ নিরালে ফারি ঘুম গেলাম মদিনা যাই, হনে বাবের মাতাল্লা। Nobi Modina zai fori roiyé gúmot, ummotor baf óiya nai. Nobi duniyattu zedin furai giyé goi, ummotor baf óiya duniyattu furai giyé goi. Thík na? Nobilla hañdoiya nai, ummotolla hañdoiya nai. Aijja ummot dore dore, gore gore, aijja bikari boni giyé goi de, ummotor hóbor loiya nai. Sokka kela ói mori zor goi de bái, World Cup koi mori zor goi de bái, gram board koi mori zor goi de bái, Free Fire ói raitbor wai urkumata kor de bái, ummotor hóbor loiyon né, ummotor fikir goijjon na, thík na? Ze nobi ummot, ummot koi duniyattu furai giyé goi, ummotor hóbor loiya nai. Ki hoitó sailam de onorare, ze nobilla Allah duniyai banaiyé, ze nobi duniyar dula, ze nobi duniyar ki? Dula, ze nobilla Allah ki banaiyé? E nobi duniyat asé né, zaga foijjé, zaga foijjé. Ki hoitó sailam de onorare, bái o dustó ar buzurgo, چو ختم الانبیا هم رفت، کسی باقی نمی‌ماند، بجز ذات مقدس قادر قیوم صمدانی. Zedin nobi duniyattu furai giyé goi, edin honikka táke zomne zaga foriba. Ki hoilam de onorare, zeilla gorom hal bade ki aiyé? Cítkal aiyé, añí edde onolla yó gorom hal bade cítkal aibó né? Koboror zindigi aibó né? Nobi giyé de óile añí edde one tái faijjum né? Kissá, e kissá entú hoón hotá hoiyum hoi? Iya hoón hoiyum inti ekkán. Honnán gorom hal bade cítkal aibó de buzai di. Yar fore onora hoón sai añí no hoiyum, zaiba goi niki hoda? Ó se saitto. Ó se saitto. Muhammad Anas, Aku, Ajra, zaiba goi? Hawa, zaiba goi? Kauti o, sawa, zargoi wa. Hoón hotá hoiyum de ze? Kintu hoón bái diya. Arekkán onottú salam de añí no hoiyum. Masi edde ze modufukor hotá hoiyé de, masi salak né modufuk salak? Waz forai félai diya. Saba, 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 no mate. Masi salak ne modufuk salak? Kiyá modufuke gorom hal bade kiyá bidi biccác goijjé? Mató na ze? Iya yo, añára tuáñrar bútore sokka kélai kélai, gramut kélai kélai, hendel kélai kélai, Free Fire kélai kélai, 1xBet-ot thiya mari mari, World Cup sai saiyóre, nomaz no foredde, ruza rakédde, masir dhoil, nas ganot furai féladde, íba salak ne naki tobolik kar diba salak? Mozot tonna for diba salak? Honno salak? Honno salak? Mató na ze? Iya ekkán. Dui nomborot ekkán hotá hoói onorare. Modufuke masiri diyé ne? Mató na ze? Añára tuáñra bekkún ere ek somazor manúic, ek bolokor manúic, ek faijja manúic roiyí. Ó hotá, añára hodún World Cup sai saiyóre gúm no geilam ni, hodúne tahajjud fori fori fozor nomaz foijjíl. No buzó bolla ze, ere hoicce bane hodún bekkún tin din naiccíya. Ar hodún añára dhoilla tin din na bane hodún World Cup sat táki giyói. Tin din na háitte di tará hailla bina hoçé zaibo? No mató, jonnot, no, hoçé zaibo? Jonnot zaibo. World Cup sai di tará ga? Jahannamot zaibo. Jahannamot zaibo di tará, jahannamot zaiba de. No buzó bolla ze, jonnotot giyé di tarattú hañdi hañdi bole dhoóñr gorí gorí dhak mari mari hoibo. Aññí foijjí de ayat íbar maze hoódde, "ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة." Nada, naja nahi hai. Naja munajatottún, "Allah, añár guná maf gorí de, añár ma bafor guná maf gorí de." Ín gura gura gorí hoódde, ín hoódde naja. Dhoóñr gorí dhak mari dibar ká nada. Dhoóñr gorí dhak mari hoibo, jahannamottú táiyore. Onora baccá guror moddé lamba gótona no hoódde. Jahannamot furot di de, jahannamor furani sóijjo gorí no fari. Ere beci fanir tira laibo duwa. Jahannamot gile fanir tira bel laibo na hom laibo? Jahannamor furani sóijjo gorí no fari, fanir tira laibo de, bul laibo de, bukke di tira de sóijjo gorí no fari. Jahannamot furot di de, jonnotor maze ayaci gore duwa. Jonnotor maze ki goríyum zai? Jonnot gile añí dula ne gulam? Sawa, sawa. Añí jonnot gile dula ne gulam? Añí boiccóm de odin illa, "على الأرائك ينظرون." Araik hoóde odin ciyar nai, tor duanor ciyar deikkó na? Sawa, sawa. Prodhan montri tara boiyé de ciyar hodún nai. Ekka laille moto gudur, gudur fakka zaibo de, usko kehte hain araik. Endilla jonnotor maze ekkán añí ciyarot boiccóm. Añár dhenda hoódde, banda hoódde, tai hoódde, muthe 80,000 hadem. Hoó zar de. Aram óiya Bangladecor montri aile hoódde táibo de, noóile beci beci 40,000 táibo de. Mone óile 80 zon táibo de. Hodún táibo de? 80 zon táibo de. Iya añár fúañti hoó zar táibo de? 80,000. 1,000, 2,000 no. Hoó baade 80,000 hoó de, ira aile ólottú ga háram, bac uçé gamottú, nakottú cín neile beça, hanottú ketun neile, jannotot zaibo de aile ókkol nak, hanor gún ola, sogor ketur ola, galor lettú ola, nakor cín ola ailla dibo de niki? Allah hoó de no, "ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا." Ín torjoma goille bout somot dorhar. No buzó? Hí muti círi diye eman cúndor de, éilla hadem añár dhaottú hoó zar táibo. Futuni ma táibo de, bomot bouttor gua aram óiya. Hoó, ede añár mesor maze táibo de apel, angur, lemu, burtukal, haththol, am, rangkui, balakui, no buzó Rohingya kui. No buzó lesu, lemu, no buzó Speed, Tiger, Coke, no buzó Seven Up, yar fore ze ere Chomchom, Lucky, Banana, no buzó biskut ókkol, amiu miu. Dóilla budi, fol furut nasta ókkol. Faní táibo din, ere yar fuain diye bigin. Hoó de ibá ki loi cúndor, tui uçá cúndor. Ibá holiya sai, e hoi, añára saitam de age uottú, yar fuain de sade tolattú. Hoó de made in Thailand gum óibo. No buzó? Jonnotor maze añáre zedin jinis dibo, ibá ki made in Thailand naki made in jonnot? Ze? Ó jonnot, tui ó honnot. Jonnot hé. Ei jonnotor maze ayaci goredde tonot, ude jahannamottú furiyóre, sói no fari, bukke de tira de tái no fari, nada, dhak mari hoibo, "أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله." Ó bái, tui hoódde jonnotor añáre ek tirar faní óileyo dise na. أو مما رزقكم الله, mine tobiziya hé. Jonnotor rizik tui hoódde indi bekkín noóileyo añáre ekká gorí kissú dise na, aram óiya. Añí ede búkke mori zair goi de. Hoçé? Jahannamot. Ehón magile modú fuge masire diye né? Jonnotot ayaci gore dite, jahannamot fure di itare dibo né? Ite ki hoibo hoi faro ni? قالوا إن الله حرمهما على الكافرين. Allah hoódde, e banda, jonnotor faní, jonnotor neemot kafer ólolla haram. Subhanallah. Jonnotor neemot de, jonnotor faní halla haram? Hon kafer? الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا. لہو اور لعب کا ترجمہ کرنے سے 2 گھنٹہ کی ضرورت ہے۔ میرا ٹائم ختم ہو گیا۔ Hom az hom eddúr óile buzó ze, ó manúic ókkol, zetará nizor dórmore kélkut tamacá banai felail, thík né? Yá añárar dórmore añára tamacá banai felail to. Noó né ki ze? E mone óile noó, e kissú noó. Zetará dórmore kélkut tamacá banai felaiyó, وغرتهم الحياة الدنيا, duniyar zindigi taráre dúka diye, ítara فاليوم ننساهم, aziya kiyamotor maçor maze añí taráre foórai felaiyum, كما نسوا لقاء يومهم هذا, tará zeilla duniyait táite añáre foórai felail, thík né? Kiyamot aibó de yíanore zen tará foórai felail, aziya yó añí taráre ki felaiyum? Foórai felaiyum, thík né? Mató na ze? Añára gurare honna aib no buijjó na ze háli ekka gorí. Ere midiyat diya hodún beci betal ói zaibo. Hodún hotá hoitó saide inore hoi no fare, dhángor gorí ói zaibo de. Betal de. Ere uggwá Mamur Rofikor film uggwá asé de. ہم بھول گئے رے ہر بات، مگر تیرا پیار نہیں بھولی۔ Eilla uggwá film no niya? Ere fua uggwá film ibá forer né ze, ze forer, oda ottu ibár macuk uggwá asé. تم چھوڑ دیا رے میرا ہاتھ, hoi mottor undi macuk hoódde, میں بھی چھوڑ دیا۔ Ín foinna foinna buzí do na no buzó. Tui añáre zetó foórai felaiyós, añí yó toré ki gorí felaiyí? Thík né bethík? Tui añáre foórai felailé, añí yó toré ki gorí felaiyum? Foórai felaiyum. Allah hoódde, banda, duniyar maze tui añáre foórai felailí, aziya kiyamotor maçor maze añí toré foórai felaiyí. Thík na? Etolla dibo né? Modú fuge masire diye né? Jonnotot gele jahannam walare dibo né? Etolla salak kunnua masi né modú fuk? Hé? Allar nobi formadde duniyar maze salak kunnua hoi faro ni? Honnua? Oman, Kotor, Saudi Arob, Bahrain, ín tutai mari Iranore hótom gorí felaitó zadde, drone mari remot loi, ibá bari salak. No buzó né? No buzó né? Are ya. Kintu de zibiyóre remot maredde Ayatollah Khomeini furai felaiyé de remot loi. Salak no ze beci? Hé? Mon mon luwa ókkol hawar uore uredde, plane uredde salak no. Remot loiyóre insan halak gorí fela diba salak no. Gari bana diba salak no. Kompiutar bana diba salak no. No buzo, mobail bana diba salak no. Rosule formadde salak kunnua hoi faro ni? الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت. Gorom hal bade cítkal aibo de yián biccác gorí diba de salak. Duniya yián furai bade kobor hacor fusara zaibo de yián ze biccác goríyore moutor bador saman duniyaittú zuguri za, اس کا نام ہے salak. Thík na? اس کا نام ہے salak. Etolla bái o dustó ar buzurgó, masi boni zindigi no goijjó, modú fuk boni zindigi háraiyóre, kobor hacor fusara jahannamor ttu basibálla, jonnotor girós boni duniyaittú zaibálla, Allah añára beggúnore toufik ata forma. ثم آمين. وآخر دعوانا أن